Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, na·songna anga aganatachimba, Russian President Vladimir Putin December-ni 4, 5 tariko salgnina India-ko visit ka·gen ine. Beben Vladimir Putin India-ona re·baaha. Da·alde anga na·songna December 4 tariko ong·a obostakosan ba December 4 tarikni development-kosan aganatgen, knalsa December 5 tariko jeba Putin development jerangkon dakachim India aro Russia apsan melie ua chu·gimikkode anga na·songna knalsa video tariatgen. Putin India-ona re·baon Prime Minister Narendra Modi an·tang airport-ona re·ange Putin-ko rimchaksoaha. Trump Russian oil-ko ra·barangniko nike, Russia ming relation-rangko namataniko nike, Russia ming relation-ko namatako komiatbo, uan baksana Russian oil ra·baanikoba komiatbo inerang pressure on·achim aro Russia ming relation-rangko bon·atchina ingipaon, on·tisa chelchina ingipaon, India-ni kosako Trump 50% tariff tax-rangkoba ra·gadate donengachim. But Prime Minister Narendra Modi protocol, rules, chu·gimikkon pe·e Putin-ko airport-ona re·ange grand welcome-sa ka·srange mesokaha. Uni ja·man Prime Minister Narendra Modi ia post-ko ka·e a·gilsakna mesokaha. Delighted to welcome my friend President Putin to India. Looking forward to our interaction later this evening and tomorrow. India-Russia friendship is a time-tested one that has greatly benefit our people. Uni ja·man sakgnian gari ge·saon gadoe apsan golpoe destination-ona re·angaha. Aro na·songna anga mingsa kattako add ka·e aganatna ripengrang. Putin India-ona saksan re·baa ong·ja. India-ona Putin re·baon India Russia-ni relation-ko chu·gimik sector-rangon improvement ka·na ingipaon Russian President Vladimir Putin Russia-ni dingtang dingtang minister-rangko rimbaa chapaha. Jekai defense minister-rangba ong·ja maina aro unagre dingtang dingtang cabinet minister-rangkoba Putin rimbaaha. Aro tik ia somoion an·chingni India-ni Commerce Minister Piyush Goyal maiko aganaha knabo ripengrang. Word Russia, the first word that comes to the mind of every Indian is India's sukh dukh ka saathi. That part is in Hindi. India's sukh dukh ka saathi. And it translates to a companion, a friend in good times and bad times. A companion in happiness and a companion in sorrow. Mane Russia ine non, Russia-ko India-ni darang manderangan Russia-de India-ni duk aro sukni ripengsa ine ma·sigen inerang aganaha. Aro ia katta ong·ade ong·bebean ripengrangmo. Nang·ni sukni somoiode, kusini somoiode, nang·ni ripeng bajurangba bang·aia. Indiba, dukni somoiode na·a ripeng amon man·jawa, ripengnan na·a namen dilgen. Aro je mandean nang·ni dukni somoioba nang·ko help ka·achim, ukon agangen real ripeng, ukon agangen ripeng asol ine. Now, geopolitics-ni mamlako niata ong·ode, geopolitics-ode real friendship, real enemy dongade dongja. Indiba, India aro Russia-ni relation-ko niata ong·ode beben ripengrang. Russia, India-ni nanga somoio India-na dakchakbebeaha. For example, jekai 1971 bilsio, jen somoio India Pakistan ming dakgrikengachim. Uno mitingoba USA Pakistan-na support ka·eming India-ni against-o India-ko attack ka·na amahachim. But uno mitingoba Russian army-rang, Russian Air Force-rang India-chi bakana re·baani a·selosa, India-na dakchakna amani a·selosa, sorry, USA attack ka·na pa·gija katangpilaiaha. Da·o, Putin-ni ia visit-ko niata ong·ode India-nasan ong·ja, Russia-naba namen important ong·a ripengrang. Mainanoba Western world-rangde, ba Western European country-rangde, Russiakode chu·gimik system-onikon Russiako chel·atna, isolate ong·atna ine joton ka·achim ba isolate ka·atna am·achim. But da·o India aro China dakgipa country-rangona bia re·baon biko grand welcome ka·e rimchaksoaniko dakon. Nibo na·songni chu·gimik plan taria angko isolate ka·atna am·gipa fail ong·aiaha. A·gilsakni second-gipa aro third-gipa largest GDP country-rangon angko indake grand welcome ka·e rimchaksoaniko dakenga nibo ine message on·ata gita dake dakaha Western country-rangna, USA-na. Already Western country-rangchi Western media-rang Putin-ni bidingo indaken discuss ka·naba a·bachengbebengaha. Giant message that he is sending to the rest of the world, but especially to Europe and the United States. Look at how unisolated I am. Look at how little of an outcast, how little of a pariah Russia actually is. It's me, not you, who is right now at the center of this new geopolitical emerging world order, this multipolar world. Aro jen somoio Putin-ko Indian media-ni ong·eming interview ra·aniko dakengachim, je chinga kna kna dakenga Western country-rang, USA nang·na offer on·a ineming knaenga Ukraine war-ko namata ong·ode. G7 country-o da·orangsa Russia-ko ra·nape G8 country ong·atna G8 group tarina am·enga inerang Donald Trump-ni plan donga ineming chinga knaenga. Maira ong·bebea manena ong·ode chongmotin beben Putin iani gimino openly-an aganaha. USA-ni offer sokbabebeachimna. But Putin-ni aganani gitade da·orangsa anga G7-o rejoin ka·eming G8 ong·atjawaha. Angade G8 ong·nade nangnikjaha inerang clearly-an deny ka·aha. Aro mingsa ripengrang, indinan Indians-rangkode West-chi, Europe-chi racism ka·amo nina nidika. An·ching bang·a social media-rangoba dokenga, sikenga inenarangko knaachim. Da·o indake ong·e dongon, uni gisepon fake news chapa ka·e viral ong·atna a·bachengaha West-chiba. Indiba mai news-ko viral ka·aha inena ong·ode, Russia-ra USA-ni against-o chadenggipa country. Manede US mingde melija, USA-ni enemy country. Da·ode ia US-ni enemy country mingin India defense deal-rangko sign ka·engaha. 2 billions-ni submarine-ko Russia-oniko brena am·engaha inerang tol·e news chapa ka·aha. Da·o na·song chanchiate nibo ripengrang. Jerangan Indians-rangko nina nidikengachim, bisongde ia news-ko nika ja·man aro baitanan ka·o nangdapgnok. But ia news-ko Indian government fact check ka·eming fake news-sa ine reject ka·atan baksana ma·siataha. Aro mingsa ripengrang, anga na·songna gitcham video, previous video-on RELOS agreement-ni giminba aganatachimba. Da·o ia agreement-ko Russian Parliament-ni ong·ede ratify ka·ataha, bisongde interested ong·enga ia RELOS agreement-ko daknaba. But nikani gitade Indian side-onin sign ka·na skujaengakon. Uni a·selon India Russia-ni joint statement on·arangoba aro document da·o recently Indian government-ni ong·eming release ka·anioba ia RELOS agreement-ni giminde na·song ia document-o seaniko nikjawa. Aro ia document-ko Indian government-ni release ka·on ia document-o na·song mingsa notice ka·ama ka·jaengama ia document-o India Russia trade-ni giminba seani gnang. Ia document-ode chongmotin export import-kode clearly, detailly sea dongja, indiba India aro Russia-ni business ka·grikani, trade ka·grikani 68 billions-rangona sokangaha. Aro 2030-onade an·ching 100 billions-rang gapatna nanggen, value-ko cross ka·na nanggen, ineba ku·monganiko niken. But ripengrang, anga na·songna aganatna, 68 billion-ba ong·bo, 100 billions-ba ong·bo, maming lap dongjaenga an·ching Russia ming trade ka·grikanio. Ia report-ode India baita export ka·enga, Russia baita export ka·enga, uko details seaniko nikjawa, indiba na·songna anga da·o aganatna. Iano na·song nikengaba mo, 68 billions-rangni ge·gni country-ni ong·eming trade ka·grikenga ineming. Indiba unoni India-de 5 billions-rangnaba bate komia ripengrang. 4.9 billions-rangna inditarangsan export ka·enga. 4.9 billions-ko 5 billions rimatbo ripengrang. 5 billions-rangnisan an·ching Russia-na palatenga. Uchi 63 billions-rangnide Russia-sa an·chingna palatenga. An·chingni India-sa Russia-oniko import ka·baenga. This is unhealthy trade neming. Actually, unhealthy means-de ripengrang trade ineba aganatna krajawa. Purchasing, breasan brebaenga an·ching Russia-oniko. Iani gimin Russia chanchigen mikkangchi chinga Russian-rangba India-oniko export, sorry, import ka·anggen, breanggen inerang bisong ku·rachakade ku·rachakenga. But altogether, overall ia document-o na·song niata ong·ode RELOS agreement-ni giminde seaniko nikchongmotjawa, mention ka·an dongja ia document-o. Manede ripengrang, RELOS agreement-ko India aro Russia sign ka·grikkujawakon. Baksana aro mingsa S-500-ni bidingoba anga previous video na·songna aganatachim India ra·bana amenga ineming, but ripengrang da·o dipatnade officially iani giminba maming update dongkujaenga. Now let's see ripengrang mai ong·a mikkangchi. Mai skango 2010 bilsirango gitan Russia Indian defense market-o 72%-rang capture ka·na man·gen. Ma India indaken US made, European, Western made dakgipa defense system-rangkon breaigenma. Ukode an·ching ja·mansa ma·siainajok, indakeming da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.